That I am your number one. Put up your eyes on me. You dey make me want to know. This is like mystery. Makes it just like the sun. If you look for too long, you might just burn. She's like a smoking gun. I can shoot anytime if you don't run. Her eyes are just like the star that will shine in the dark, no matter how far. She makes me drink in the bar. I need someone to come help. Welcome back on top the night show. Una welcome back on top the night show. In case you just dey join us for the night show, our phone numbers dey on top TV. Make you call us, make we know wetin you think about this matter. And then our Twitter handle and Facebook handle as well dey on top TV. Wetin we dey discuss today na matter wey be say concern one woman wey don die now. She don die. Now, wetin kill this woman? Hey, Nero said she from your village. No be me talk now, na inside Twitter. Yeah. Florence from Kaduna, good evening. Maybe na just keep me for line too. Na devil work o. Ah, Na devil I just work. dey wait. Na devil work. See me, see me now. You know say we go market first now. You know say we go market now. I just dey wait. Satin, anyway, you look good. Thank you, sweet girl. Ngwa no face again now. Now we we. I vex, I vex, but now I don calm down. Even the Kwanu. Ọ dị mma o, good evening. Good evening. Nedu, Nedu. Flo, How you dey? I dey No, fine. go dey Floxy, babe. All right. So Floxy, how far for this Wetin matter? I get to talk for this matter be say, Yes. even though they dey preach for you for church, you suppose reason. Why God give people wisdom make they go medicine, make they study medicine? I don't know. Na so that they fit use am help themselves and others to save lives and others now. Yes. Anyway, thank you. She really no try at all. She All right, no think Floxy. well. Floxy, baby, thank you. Sorry say we keep you for the line plenty time. No vex. Thank Floxy, you. darling. Una go pay me my airtime. We go pay. We not. We dey craze. Why we not go pay? Emeka, good evening. Yeah, good evening. How you dey, my brother? I dey fine o. Emeka, abeg, for this matter, what you get to talk? Yes, what I have to say is that wetin I get to talk be say the woman, she acted in faith, and when I mean faith, na real faith be that. Okay. Because she dey pay attention to wetin the Bible talk. Okay. And she is ready to abide by it. Okay. So unlike most Christians today, wey if you favour them, dem go do wetin God want. Okay. But if you no favour them, Dem no go do wetin God do wants. wetin dem want. Okay. Jesus Christ say, if you save your life for your own sake, say you go lose am. Okay. But if you lose your life for the sake of him, say you go gain am. Okay. And the Bible account for Acts say make we abstain from blood. Okay. So I believe that the woman acted in faith, Okay. and that is what faith is all about. Okay. All right. Okay, as you Emeka, explain Emeka, Yes, I dey hear make I ask you something. God forbid, God forbid, something happen to you now, and they say you need blood transfusion. You go take blood? I no fit take blood, lie lie. Why? Why? Emeka. Anyway, thank you very much, Emeka. From Akwa Ibom, You say good you no go evening. fit take blood. He say no go fit take blood. No. Okay. I like the points wey he Yes, give. yeah. From Akwa Ibom, Obot. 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 Obot, wait. Good evening. Okay, call us back. Da. Now, Obot. wetin Emeka dey talk, eh? He say na real faith na the woman get. Say most people, yes, I agree. Some people, they dey Yes. twist faith. They go get faith for things wey e be say dem believe say, ah, na only God na go fit do this one. Then the one wey dem believe say dem go fit handle am, dem go get faith for that one, dem go handle am. To some extent. No, the question I wan ask Emeka now, as the woman don come die now, kwan. Na wetin come be that one? Na the divine plan for the woman to I wan die. ask. I wan ask one question now. To get faith on something, on a particular something like that, e mean say you must get the result. As in say na must, you must get the Yes, result. for you to get that kind of faith. Yes, You must for get you to the get result. faith, it means say you must get the result. What is faith to start with? Wetin be faith? Faith na The substance of substance things of something hoped for not and seen. Evidence of And things the not And seen. the evidence of things hoped for. You don't understand? If you dey get hope, you dey believe God, say, God, this money never enter my pocket o, But I know. believe you say this money go enter my pocket. And you go believe God. In fact, you go dey act say the money go, e don come. Yeah. You understand? Even for inside Mark, book of Mark, Yes. I can't remember chapter 11 or something. Chapter 11 or something. I can't remember. He say, once you don dey pray about something, believe say e don dey done already. All right. So wait, so Emeka dey tell me now say if something do am now and him dey die, e no go collect blood. Na wetin him talk. E mean say e no go take blood. Wow. E mean say e no go take blood. Abdul, good evening. Hello. Good evening, Abdul. Hello, good evening. Please. How now? How you dey? Reduce your television, biko. Hello, Abdul. Good evening, thank you. Abdul. Hello, good evening. Hey, good evening. Dan Allah, dan Annabi, try reduce your TV volume. Ka ji ko? Hello, good evening. My name is People come on now, Abdul, you no go hear us. Muna jin ka mana, Abdul. Muna jin ka mana. Call us back. Ijeoma, good evening. Good evening, Hi, baby. Ije Bombs, we dey o. How is your ministry? You guys, you people are busting my brain there. Oh. I like una attire today. Oh, thank you so much. Thank you very much. Only your brain with the balls. See, easy. Try play me that Geoffrey song, oh, I dey miss am. Okay, I will try and play it. I'll play it. I'll play it. Busting my brains. When you wear thunder, who you wan strike? Which girl you wan strike? Na one girl o. Na one new girl wey call am. One girl wey call am before we start show. Na him wan talk. Na the strong, she wan strike the girl. Ne, do I say make I hello now? Una look mwah. Thank you. Oh, tell me you, I like your outfit. Well done, oh. Thank you. Thank you. Anyway, in case you just Easy. Hello, yeah? Play my song for me, oh. All right, I'll play it. Call for, leave the matter for Matthias. Okay. Ah, IJ baby, I like you. Nothing do you. Thank you. Nothing do you at all, at all. Anyway, in case you just dey join us, we dey discuss matter of one woman wey e be say as she dey born pikin, she born pikin finish, but dem tell her say she don lose plenty blood. In fact, blood don comot for her body well well. For her to dey alive, she need blood. She need make dem give her blood. But she say her faith no gree. Say her faith, dem no dey take blood. Na im she die on top the matter. We dey ask, na faith be wetin dey Abi na craze? Abi na craze? Anyway, good evening. Patient. Hello. Nedu, good evening. Patient, good evening o. Patience. How you dey? We dey fine o, Pepe. This matter, Yes. You know say Bible say in all your getting, get wisdom. Sister. Me, I no feel say na madness. Okay. Na faith, but this faith, e apply it wrongly. Okay. And I will not just say faith. I will say that na doctrine, na church doctrine. That one no be faith sef. Thank you. Because if I get the question at the beginning, na their church na im say dem no dey collect blood. Dem no dey collect blood, yes. That one na doctrine. And doctrine in death, that as e die so, I no know where e dey go, but na hellfire o. Because Abeg, abeg, we no know where she dey go. See, make we no judge. Doctrine no dey heaven o. Yes. Doctrine no dey heaven at all. Doctrine no dey heaven at all, yes. There's a difference that maybe you have a sickness in your body, Yes. and they preach and you have faith say you go heal. Yes. You will refuse to take drug. That one dey different. Yes. But this one na something wey be say they don plan down for them. Say if anything blood, dem make una no take. Yes. That one na doctrine. Because this very particular thing, e happen to one woman wey I know. Yes. She deliver. As she was delivering, the blood, after like 5 minutes, the blood was just pumping. Wow. Pumping, flowing, eh? So they now say that the husband should go and look for blood, or that they are going after, That she don lose plenty stabilize the woman, that they will give her blood. Yes. In her heart, she said, "God, let your will be done." That "let your will be done," she no say make dem no give am blood o. Yes. But before the arrival of the husband, when doctor check her finish, they discover that she did not need any blood. Can you imagine? They now go and return the blood to the pharmacy that they don't need blood o. That is how miracle work. Exactly. That one na be faith. The one wey church, they don plan that say any doctrine say make una no do like that one. That one na doctrine. That one no be faith. Okay. Okay. Patience, thank you. Patience, thank you. Pepe. You don explain. From Kaduna, Chidi, good evening. Chidi, call us back. Call us back. Tweet messages. Miss Omo say, Katima Neru, na first class madness be this. So Queen Zaida say many people are saying it's madness because they don't believe in her faith. But that faith strong o. Mr. Defon say, I believe say the doctor tell the girl husband the situation on ground. Yes. But why him no do anything about am? Kai, the husband sef no try at all. Chioma Joy come back, come talk say this her church people dey craze. They don dey craze. We no wan call the church, say they even dey carry ID card when they dey write say they no dey collect blood. Okay. That na secret society now. Na so she talk. Mimi say this na the greatest height of madness, Neru and Katim. I believe say she from Neru village. I love you, Isi. Oh yeah, take kiss. You said you collect kiss. Yeah. You are dead. D-E-D, dead. Continue. He say, Mercy Johnson say, una for put frustration for third option. Faith, madness or frustration. My sister. My sister. Kingsley Mkpachi say, Faith get grade o. The woman no know her level. Assuming she wear this your glasses, she for see well well. Na easy be dash me the glass. He dey greet you, easy. Ah, yeah. Say. Okay, from Lagos, good evening. Hello, abeg reduce the volume for TV, Michael. Michael, you never dey serious. Continue. About the move, see so we miss heaven. Michael. Yeah, good evening. You dey hear us? Yes, I dey hear you. Okay, now, call you need you. I don't know. What you call me now now? Naito. I dey hear now. What you call my name now now? Naito. Michael. No, na Nedu dey. I think say Nedu. I be not fear. I think say Nedu. No, your name na Nedu now. I think say you dey do for now for the thing, Nedu. I don't know. Anyway, no, no, no. Michael, what you get to talk about this matter? Wetin I wan talk for this matter now be say, yes. The woman, she acted in faith. Yes. The woman acts with faith. Yes. Because several times wey I don check this matter over and over. Yes. I don make plenty research. I found out say Bible no support the taking of blood. Okay. Bible no support the taking of blood. Okay. Even sef, the Bible tell us say if we abstain from blood, say good health to us. Okay. And upon this thing, na make even medical researchers don do plenty research concerning how to treat people without blood. Michael, that And those research don dey very, very fruitful. Okay. Now, they are non-blood medical product that people take. Okay. Supplements. Michael, reduce your TV volume. Reduce your TV volume. Na im dey make you dey cut like this. Na im make you dey cut. See, now we don lose you now. Hello, Michael. Michael, have go. Call us back, abeg. I go wan ask Michael say, na where e dey for Bible? Say make you Say make we no collect blood. Now the question I wan ask now be say, Even Jesus say there are no physician, and why are my people dying? Say na madness. Na Valerie talk am now. Because I wan ask now, the people wey be say don collect blood already for hospitals, is it that they are sinning or something? Now, make una no get us wrong o. No be say from the beginning we don call the posh part of religion wey dem belong. Now, wey this woman belong, I no say e dey bad. Every of them dey okay. Yes. Wetin, anything, if you believe in stick, Yeah. if you believe in easy beat, If you believe in this India, their Budi, Buddhist. Good evening from Lagos, Biola. Hello, good evening. Good evening. Biola, how is you? This is Vera from Benin. I'm fine. Oh, how Benin? Benin dey. Ngwanu, how they, Ngwanu, continue. What you get to talk about this matter? You see, this matter, to me, oh, is madness. You know why? We should stop doing as if we don't, as in we are perfect, like we don't sin against God. Yes. Because the way they are doing is like everything they are doing, they are so perfect, they don't sin at all. You understand? So to me, oh, is madness. We should not say, because I don't think any religion say you should die. No. You should save yourself so that you can even worship God the more. That is what I have to say. Thank you, Biola. Biola, thank you very much. Bam. Thank you. And wetin she talk makes sense. He say nobody wey be perfect. That's why every day you dey sin. You know wetin we dey do when we off light? When you off light for your house, when you close the door, nobody know wetin you dey do. I dey tell you, when we reach heaven, those of us wey go go heaven, we know ourselves wey go go heaven. We know. You go shock some people wey you go shock say you go see Michael Jackson for heaven, or you go see Tupac for heaven. You go dey wonder. Hey. But this guy, this guy when dey wine waist. But na God na him know who dey worship am. You go, you see, even Bible talk say. No, we dey go to church seven times a week. Good evening on the line, biko from Warri. Elvis. Elvis Nnam. Yeah, good evening. How is you, my brother? How is your ministry? Yeah, fine, thank God. Abeg, what you get to talk about this matter? This issue, wetin me say na stupidity be that. Assume say the woman now maybe get affair with her husband along the line, come get belle. Yes. He go say him faith na tell am, and when she never ready to born then, she go say her faith so carry am not to take drugs or to go remove the belle. Abi o. Welcome for this kind stupid way now. Now he come say him faith carry am not to take blood. Okay, okay. Elvis, That is what I have to contribute. Elvis, Thank you. Thank you. General Indo for Twitter say that church doctrine don mislead the woman wella. The woman just waste her life, and na her family wey no advise am mess up. Anyway, we'll come back to that Twitter. Hello, who dey on the line? Good evening. Hello? Hello? Zuwaira, good evening. Good evening. This is Zuwaira from Kaduna. Zuwaira, how you dey? Fine. Abeg, what you get to talk about this matter? This matter, Yes. you know, this bed we are seeing is one, but it has different roots. Okay. Maybe that is our own root. That is the only thing I have to say. You say this wetin get root? The death, you know, death. The death. Death. Is one. But has different. Some people might like to ask it, some maybe. Oh. This is our own root. Okay, na her own time, na e reach to die, na she die. Okay. All right, Zuwaira, thank you very much. Make we leave am like that. Continue. Pastor Sam Adeoye say, if God no want make we take blood to save life, why did Jesus carry him own blood give us to drink? Na religion dey kill us for this country. Queen Esther say it is stupidity and ignorance. God help us to apply wisdom in all we are doing. Now wey the woman don die as case study, where she think say she go go? Oh. Anyway, good evening. Our last caller for today. Hello? Hello? Hey. You thief You don hook. Hello? Thief here rubber on. Good evening. Yeah, good evening, Edu. Good evening. Ken, how is you? Very fine, no. Ken, Abeg, talk on top this matter. Good evening. Reduce your TV volume, Ken. Very, very. Oh, right. This matter, yes. I want to speak on this matter. Abeg, one or two more calls. Then we go stop calls for His Royal Highness Samuel Sanabo, even the babe, Mary, sister to Lazarus for Bible, she had faith in God, yet she allowed the tomb to be open after 3 days of burial. Yeah. The tweet don finish. Continue. No, even, abeg, if we no read all your tweet, make una no vex. We dey try. Make una no vex. We dey Mike Nwabuisi say sometimes too much faith is not advisable. Na pure madness. Say Valerie Ame Eken. Haji Salihu say that na madness of the greatest order, cause no define religion that does not prioritize knowledge, be it scientific or spiritual. Help yourself, leave the rest for God. This is madness in the highest order. Okay. Highest order. Before God give us faith, he give us herb for food in Genesis. God give us medicine before he give us faith. Bam. Say Pastor Sam Adeoye. Bam. See, eh, man, oh, man, Some of them na from her family background and belief, say Peter Casey. Anyway, I see DJ Indo. See am here. DJ Indo say, see, all of una, please make sense. See, oh. See as all of una plus make sense. Dress one. DJ Indo. We believe in this thing. Okay, Mohammed Bello calls it say we believe in things that are not written in the scriptures and sin against God. It's madness. May God lead us to the right path. Amen. You understand? Now, no be say we dey say this religion wey, or this, I don't know whether I call am religion or, okay, I just call am religion. Fanaticism. Doctrine. Because if you check, na one religion dey o. Religion no dey o. Just one. Yeah, just one. Religion no dey, na only one o. Actually. Na we on our own come say no, we share am. No, this one, no, we no like the way this people take dey preach. Our own, we no go dey put earring. Yes. We no go dey wear trouser. We go dey do this one. Na you on your own man-made way, with your man-made knowledge. Based on how you feel. Based on how you feel. Yeah. Na one man na him bring that thing. Now plenty people don dey follow am on top the matter, even dey live their life based on that thing. Now so many religion dey, so many people, dem no be Christian, dem no be Muslim, some dey follow their way. Some no dey even follow anything. They say they believe in humanity. Some no dey even Some no dey believe in anything at all. I know people wey no, I know person wey be say e no believe in God. Yes. E still dey live him life dey go. Yes o. You understand? You say you believe in humanity. So abeg, wetin we dey try talk for this show for this night, I say no matter how your faith dey, Yes. follow, read your Bible, understand your Bible. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you want to grow. Now we no talk say your religion wey you dey na bad one or no be good one. Wetin we dey try talk be say, whichever way things go, you go first weigh am. Pray for wisdom. You see that thing wey that woman call? E talk say when her friend dey hospital, say the woman talk say, "God, let your will be done." In the end, e come realize say she no even need the blood. She, in the end, God do am in a way wey be say you no even need the blood. You understand? But the main fact that he get that kind of faith. And some of una wey go dey talk say, "Why are these people talking like this? We believe in God, die." Maybe you go think say maybe we will not believe in God. We are very, very religious. We believe in God, die o. Me, for this my life wey I dey here today, if not be God, I not be anybody. If not be Jesus. So na God na be the, in fact, God na be number one for my life before anybody. Please don't just talk about your life. For all of our life. For all of our life. No gonna be our Jesus. Not only you get Jesus. Tomorrow, una good night. What is it?